Wel, croeso i chi gyd, ynde, i babell bach gynnas, i hel atgofion am gwmni arbennig iawn o'r ardal. Da ni yn falch iawn bod gennym ni chydig bach o archifa i ddangos i chi. O rei wythnosa nôl, mi ddoth na pick-ups a trelos defaid a llwyth ar yw archifa at ei gilydd i crasu coed, a gatho ni noson ddifyr iawn yn tyrchu drwy'r cyfan ac yn hel atgofion. A dyna dyn ni am wneud yng nghwmni'r criw yma. Da chi wedi gweld nhw ar lwyfan dros y blynyddoedd. Mae gennym ni Awen Nefionnydd fan hyn, Gwilym Bynglo yn cael ei alw fan hyn, mae Dic Penfras ar y gornel fan cw, mae Llwyndyrys yn fan hyn, Dic Llwyndyrys fan hyn eto ynde, Peredur Patri Rhai, fel un mae da ni'n cael ei nabod yn gyd ynde. A da ni eithriadol o falch bod Gwilym Plas efo ni'n y channel. A da ni gyd yn cofio at Gian Gwilym, ewch am cofio ni ati a mwynhewch y Steddfod o'r capsa yma yna. Gorwan ta, dwi am ddyfynnu geiriau Gwilym. Rei blynyddoedd nôl mi gyhoeddodd o, hynna'n gofio'n difyr dros ben. Mae gen o 2 pennod am hanes a helbyl y ddrama. Ac fel hyn yn dechrau, roedd hanner cyntaf y 60au yn gyfnod diwiog ym myd o ddrama Gymraeg. Yn genedlaethol, mi sefydlwyd Cwmni Theatr Cymru, dan arweiniad Wilbert Lloyd Roberts, gan greu cynnewyllyn o actorion proffesiynol Cymraeg am y tro cyntaf. Yn nes adra, medda Gwilym Tom, mi sefydlwyd y Gegin, y theatr fach orloesol yng Nghriiciaeth. A daeth un o'i sylfaenwyr, Will Sam, i'w fri fel dramodydd ac awdur. Doedd dim cysylltiad uniongyrchol rhwng y digwyddiadau hynny a sefydlu cwmni drama Llwyndyrys, meddwl o. Ond yn seicolegol, mae'n rhaid bod y brwdfrydedd newydd ynglyn â'r drama wedi bod yn sbardun i nina. A dwi'n meddwl bod hynny'n deg. Mi oedd ar y fwrlwm yn lun ar drama dechrau'r 60au. Ac mi oedd na dorath o gwmnïau ym mhob ardal o Gymru. A mi oedd yn dod ar draws dipyn bach o hanesion heini yn nes ymlaen rwan. Wel, mae'n yma ryw 10 ar 20 o lyniad. Da ni am ddechrau efo hwn, yr Eisteddfod hapus. A wrth gwrs, cyn y geirionydd y bydd honno ar ôl leini, de. Ond mae y dyddiad sydd gennym ni fan hyn, 1979. A pwy sy'n cofio lle oedd y Eisteddfod 1979? Cynarfon, da iawn. A be ddigwyddodd? Wel, fedrwch chi'n darllen fan hyn rwan, de. Allan o 19 o gwmnïau drama, fe enillodd cwmni drama Llwyndyrys Llyn o wobr gyntaf am actio drama. Yng nghanol yr holl fwrlwm drama yna i'n sôn yna, cwmni Llwyndyrys. Pa un o'ch chi can sôn am hon? Gwilym, oeddech chi'n y cwmni ag enw? 3 cyfaith oedd e? Ia. Fyna 2, 3 mwan? Da, so yna. O'i gilydd, drama John Gwilym Jones oedd edrych. Gwilym Jones, ia. Gwilym Jones oedd e. A yn rhaid meddwl, oedd torri tir newydd i ni. Roedd wedi bod yn rhaid mwy traddodiadol. Ond roedd hi'n mynd i waith John Gwilym Jones. Hollol wahanol. A nath ni'n rhaid gwneud ti yn narw iawn. Yn narw iawn, dwi'n fath arbennig yn cofio. Ohoni, Dic, ti'n cofio? Yn un beth, o'na 3 cyfaint ac 1 ferch, mae Llwyndyrys yn cwp. Llwyndyrys yn o'n i, o'n i'n gweithio yn y gwestiwn o'r 3 cyfaint yna. A mi'r drama yn un o'n gleiaf John Gwilym Jones, rhyfedd yn Gymraeg. A mae'r cwmni wedi gwneud 2 ystafell. A mi weithio ni yn Steddfod yr Hill, 85. Efo'r cwmni ifanc clywed i Bengall. A wedyn mi, da ni, fyswn i'n cofio'n mawr sy'n gwneud y drydwydd sef 1 briodas. Dwi'n gwybod, a fo honna o'r go gan i weld. A Gwilym Bynglo, da ni alw, oeddech chi yn actio'r prif ran yn hyn? Na, dim yn hwnna na. O, reit. Nodiadau un anghywir o'r dechrau chi. Effaith prasig hoed yma ei gael.
Reit, a ni mlaen i'r nesa, a da ni yn cystadlu'n sefod unwaith eto, a pwy sgynnon ni fan hyn? Christine. Christine. Pwy o'n po? Da ni, a iawn, a ma sefod da ni fan hyn. Actorion gorau fe gynnon ni erioed. Yn cadw, heb balu arwyr o gwbl i o fi. O'n i'n symud allan. Yma cyntaf, ie, oedd hon. Unrhyw atgofion am hynny? Oedd hon hyn? Reit. Silwg yn ôl yn un o'r drama'n dan cael, sef cyfeithiad rhagorol Dr John William Jones o'r drama Dafydd Look Back in Anger gan John Osborne. Oedd hi'n mwyaf heriol i mi Gymryd man, i rioed dwi'n meddwl. Heriol o ddau beth. Dysgu'r holl un nesaf, dwi'n meddwl bod ni o'n iawn o hannar rhywun sy'n drama, dwi'n meddwl, dwi'n cynna i wedi drama. Mae'n dwyawr o hyd ysgol o siwr. A hefyd her o borthiadur cymeriad Jimmy Porter mewn yn profi bod o'na felly. Ond os nes i llwyddo i wneud hynny, dwi'n meddwl bod llwyddiant yna yn dibynnu ar hyd actorion ni yn y cynhyrchiad. Dic ac Alun yn fan'na. Christine, wrth gwrs, dwi'n sôn amdano'n barod, yn eithiodd i'r gwpan am radio actor gorau yn y safleoedd. A Gwyneth, beth ydy hir i yma, dwi'n meddwl, o hyn i fi gael hwfio ddweud am Myrddin, cyn teulu arall pefras o chwarae'r corn yng nghefn y llwyfan, a hefyd yn arbennig i Glyn, oedd y trydanwr oedd yn gosod ac yn gweithio'r goleuadau yn Morgan. Drown ni at un gystadleuaeth arall, Llangefni, yn 83, a mae yna dipyn o gwpanna fan hyn, to. Alun, ti'n mynd â ni dro hon? Alun. Byddwn ni di ennill yn lawr wytheg, efo tad a mad, a fi oedd y tad a Gwylyn a mad. Gwylyn yn gweld eich oedd y mad. Ond felly oedd hi yn y drama yma hefyd, Cymru Ddydd. Fi oedd y tad, sef John Rhys, y parch John Rhys, a Gwylyn oedd y mad, Dewi. Ac fel o Gwylyn yn dweud yn yma wan, i fi y dippan o fanna, ti'n gweld ar y top fanna. Dippan o wen, years. Fel o Gwylyn yn dweud hefyd, sa'n ni'n geni o'na dal am yr actorion eraill. Oedd Nancy yn wraig i mi, ac mi oedd cariad Gwylyn yn oedd yma, sef Bex, oedd i hi. Ac mi oedd ddau bysfan drama, os i'ch chi. A brei. Hon yn drama heriol, os ni'n di gwneud sy'n o siwr glaw am John Gwylyn. Drama i gom sych i'r adon am cyfer o hwyl yn mi. Yw'r drama gomisiwn oedd i'r Steddfod 1967 yn Bala. Oedd hynny chydig o fynyddoedd ar ôl i Saunders tynged yr iaith, yr arlywydd tynged yr iaith. Ac mi oedd hi yn ymwneud a crefydd ar y iaith. A Gwylyn yn dweud oedd hyn, mae capal Celyn dan y dŵr yn ddameg o dynged Cymru a'i holl capeli. A dyna o bwrdwn y drama, dweud y gwir, yma yw berthynas gymlaeth rhwng Gwylyn a'r i'r dŵr o'r yma. Oedd i fod wedi cael ei ddwyn i'r gel am fod yn hodyn drwg, am bod wedi syffedu, am bod oedd bobl Cymru yn tachu gwlad i haith, a nhw hynna'n rhaid. Ac mae'n dweud ar y difal lle oedd yn dweud ydy'r gel ar unna, wedyn ydy'r dianc o'r gel, a be o'n i yn gwneud o'r dianc o'r Seat o'n i, a yma dyn mond 4 yna, a 5 munud diod y Seat yn barod. Edwin Williams, Edwin Williams oedd yn beirniadu. A yn y beirniadau, mi ddwedodd fel hyn, oedd hi'n 7 tudalen, rhaid i mi o'na, 7 tudalen y beirniadau. Ac dim ond 2 frawleg am hyn,
bydach yn dangos be oedd y cwmni Llwyndyrys ar y bryd. Drama o safon ac yn ddewis da, tîm da, yn ddod â chi eisiau. Tîm da iawn o actorion, Dafydd Paran, Llwyndyrys, y cymeriadau yn argyhoeddi a Rhyn, rhai ar y cyfraniad yn gyffredinol. Byddwn ni fwynhau gwneud i wbeth ar y diwedd oedd y llywydd yn ysgol yn dweud Mario Genis y cwpan o Enias am yr actiwr lle o'n i'n dweud chi fan, pryd actio fan wrth gwrs. Ond galw ar anau ymlaen felly ar eich cyfeirionid be enw Ac Efus. Galw anau ymlaen yn mynd ymlaen a cael y cwpan. Diolch ymlaen i ben y llwyfan. Ei bobl cael Cymru Gwiad yma a Cymru Gwiad. Oedd Cymru Gwiad i bachedig John Rhys fel yno. A chi gael bobl yn ei gyhydfa mynd am y cryf bach ei cael sŵr. A bachedig John Rhys gwych i ar hyd o'r wythnos. Dyna'n sôn am awyn nhw gwbl. Wel, diolch. Cip yn ôl ar steddfoda fydd y criw yma ynglyn â chystadlu. Da ni gweld y cip yn fach a fan'na atgofion am honno yn Llangefni yn 83. O'r ymta, da ni'n llun nesaf a sbiwch chi wan, dyma chi genedlaeth newydd wedi dod o sbiwch gwisgoedd mewn difryn de. Gwilyn, be gen nhw'n dramau eich sa? Bethol Edgar Llwyndyrys, Hanes Catrin Edwards na'n Bron. Stori leol? O, stori leol, stori anhygol de. Oedd ei gŵr i mynd ar y cwch ar long fawr, a mi oedd y long i lawr llong dwrsiad, a mi collwyd ar y môr. A dwi'n siŵr o hi'n gwybod, a thi Portsmouth, dwi'n meddwl, i gyfarfod o'i feddwl o'r môr, a mi gyfod ysgrifft bod o wedi marw. A mi gymodd annibynnwyr, dwi'n meddwl o'n nhw'n Gymru, Tabed oedd yn o'i beidio Catrin Edwards mewn gofal. Yn dreso mawr ydi, a be ddigwyddo wedyn bod sy'n nôl i Nanhoron i ddiw, mi nath i fod gweisiadu capel newydd Nanhoron yn lle a oedd hi'n nasgo arbennig os o'n i ddweud. A Cyt, dyma'r drama gyntaf i efo'r cwmni? Na, ge. Ddim y gyntaf? Na. Ond oedd hon, dwi'n cofio gychwyno ni wrth wneud hon, wrth fynd i'r capel yn dod fel ac a gweld i ni gael profi'r awyrgylch o'r lle, a wedyn da ni'n cael mynd am bynawn i Plas Nanhoron hefyd, a cael rhyw das o sut o'n nhw'n byw de. A wedyn ariantur ail hearn wneud y dillad iddo ni, a ewrio honno'n rhyw brofiad yna dwi'n i'r genod yn de. Ac dwi'n cofio yn y drama yna, o'n i ymarw yn dechrau drama. A dwi'n falch iawn, ond oedd ei wedi o hapus. Wedi atgafod i. A di'r wych yn tio hyn, Cyt? Na, newydd, yn adael a hi wrth ymwyd o Llwyndyrys, yna ffodus. Reit, o'n i at Wil Sam rwan. A Gwilyn, dyma awdur agos iawn at galon y cwmni de. O Wil, fel un ohono ni doedd, oedden ni'n siarad i iaith o'i dechneg o'n berffaith bob un ohono. Yn sôn aml o tro. Yn gyrraedd i'n mynd, oedd yn arbennig o gwrdd. A dwi'n cofio bod dod o drama i ni, drama Pa John. Sam llawer wedi gweld oedd yna geirfa ysgrifennu rhywbeth. Mae dalar deg o ddadau, ond mae Pa John yn geirfa chdi. A ni'n godro ni'n mor son ti'n plasgw, am cwrs fwn car yn troi nôl ar y car. A weld o'n mynd ogw. A di oedd diadal a ben tantaeth, ond drama fo'n newid. Desi ceithon i hi. A meithon ni aedd o'r ama fo wedyn wrth gwrs i Patagoniad o. A dwi'n cofio... Cyn i'n iadol yna, oedd wedi sgwennu Pa John yn bwriadol ar y cyfan. Bwriadol ni oedd ta. Chi wedi ysbrydolio uwch perfformiadau. Ie, chi, ddangos i grefft o de, o rwy'n dweud, wel chi pan dyn ni Patagoniad, a nhw'n dall chi. A nhw'n derbyn chi. Hollol gros. Nhw'n nyllwng a gwerthu'n gystod y gwylwch i gynnu digon. A diolch i Wil Sam, cyfraniad mawr iawn oedd yma chi, ac i gwmniad fel ni. Di Gwyndyd rwan da, dweud i hanes, fe chi addasu chydig bach ar y dalar deg, mae'n do ar gyfer, do ni cheidfa.
hon oedd y ddrama aethon ni Patagonia wrth gwrs, am tyr fawr y cwmni. A wrth gwrs, dyn nhw'n dag Saesneg y Patagonia. A fe rhaid mynd trwy drama, dalar deg o crib man y chwilio am eiriau Saesneg. Ond wrth gwrs, drama di yn y bon am yr ymwneud lan cychwilio am hwrs sipar. A oedd hwrs sipar dod fyny reit amal yn ni, ond fysa nhw'n di dach hynny i lawr yn geiman ac ersgaw. A fe rhaid ni newid o i mwcamag yn meddwl oedd y gair. Dyna di'r gair Sbaeneg am hwnni. Na fo, yn rhydl mewn tair iaith. Oedd y cwmni, gallwch chi gan y draffath gael y criw drosodd i Patagonia, ond wrth gwrs, oeddech chi'n methu cario'r dodrafn ar yr awyren ar gyfer y ddrama. Oeddech chi gasglu rheini yn Patagonia. Dim ond y dillad dal gyda ni wrth gwrs. Fe wnaethon ni drosodd i ysgaw, dros y paith i ysgaw yn hwnnw'n drip anag. Wnaethon ni ofyn i'r bobl am ysgaw os o'n dod â cadeiria, byrda, dythyller yn gyfrannu. Ac mi ddoth yna wraig a gadar siclo. Mae hon, gen nain oedd hon ar y mimosa. A pwyd i istar y gadar o'n Kathleen. A dyma Gwilym ac yna'n sbio ar yn gilydd, wel. A mi oedd hi'n gadar i gan isal. A erbyn i Kathleen gyrraedd y gadar, oes a dipyn o sbyd, oes a. No we. Ti'n ôl y llwyfan at y gadar, a cael gadar arall i Kathleen. Gesach chi weld gadar y mimosa yna. Ond ta Brydyr, oedd eich eitha ar y daith, a wedi'n ni gael llun arall fan, dipyn bach o enwa'r daith llefiodd, buoch chi'n crwydro ac ati. Ond Brydyr, chdi gael y joban o ofyn y cwestiwn mawr i Gwilym Plas. Wel, ia. Brian, y diweddar sylwaith, Brian Davies, fan hyd fo gath y syniad, ti'n meddwl, tu ôl y llwyfan, a dyma fo'n deud hei, wsdi be, dwi'n meddwl bod sa'n syniad o rai i fynd â hon i Patagonia, sy'n meddwl. Mi sy'n nhw'n dall o'r digwydd gwylyd, sy'n nhw'n dall yr humor, sy'n nhw'n dall y dywediadau cefn gwlad, a sy'n nhw'n gallu wneud. Wel, ia, chi'n iawn, syniad da. O dweud ti, iawn fydda i nai, a dyna'n gallu diod i. A mi gyda ni'n gwarfod bach yn y festri uwchben, yn y stafell fach uwchben y festri yn Llwyndyrys, a rhyw noson, mis Medi oedd dwi'n meddwl. Ac a ffeder fyny fyswn i'n deud. Ac fel hyn ath i. Lle da ni'n mynd i fynd ar drama yma, at gia yma, yna, gweud. Wel, ia, da ni wedi bod yma, da ni wedi bod yn Talsan, da ni wedi bod yn Aberdaron, da ni wedi bod yn Llandegwy, wel, da ni wedi bod yma. Ac oedd neb yn ffansi llawer y dysgu drama arall, ac oedd ni am sticio at hon, dwi'n meddwl. A dyma fi'n chychwyn i fel hyn, wn i fel wn i, medda fi, so well i ni fynd â hi i Gymdeithas Gymraeg Llundain. Sy'n ni'n trio gwneud, a gwneud cael wythnos o hynny. Iawn, na, yw di Llundain o ben wythnos, swnio dda, dwi'n. Lannw, yn bell. Disgo, beth o lawr, nôl y transit fan, ac o'n dwch yn bach nes adra, mae gen i fodryb, a mae gen byw yn Manceinion. Dwi'n gwneud lot o'r Gymdeithas Gymraeg. Manceinion, ac dwi'n mynd i Manceinion, mae'n o'r bell. Wel, un lle sy'n ar ôl i Gwilym yn ynys, lle fydd Gymdeithas Gymraeg sa'n dast yr rama yma. Lle fydd o'r Patagonia. O, iawn, sy'n iawn! Am o ryw reswm, mae'n Patagonia yn bell. Ie, wel, maen nhw'n dabod i gilydd yn amlwg de. Gan i'r llun nesaf rwan, ac yn fan hyn, da ni gweld yr Hendreigad a Kathleen ynddo. A mi oedd y Brian yn dod o lot o humor a hwyl i fewn i'r bob cynhyrchiad. Dwi'n semlod ar sori gyntaf. Y golygfad i allan o loft i loft yn ymwneud. Mae rhai cynhyrchiad, dwi'n siŵr, achos Nancy Roberts, mynd i mawr oedd y rhai cynt,
Catrin Dafydd o fanna wan lly, gofa hana mae hefo ni, a ma Brian yma. Ac oedd yn amfarfod yn y canna yma, oedd yn edrych sydd wedi sgwennu ar gyfer Brian, yma cyfeithiad a cyfeithiad oedd yn gwneud felly. O Bri, oedd yn nabod Bri dda. O iawn, a fo nabod yn ar y gysylltu. Dyma y ddrama, yna dair llofft o. Llofft ar y dde, llofft yn y panel, a llofft Brian ar y chwith. Trefol mi o'na rywun, a dwi'n gwybod pwy oedd o, y dyn mewn pyjamas coch a dyn. Wedi rhoi tatws yn ymwylio fi, a fi'n am gorfod ar y gwely yma trwy'r y ddrama. Ac mi oedd dipyn o job gorfod yn ganol tatws fach o fath, wedi chwilio. Ond, yna ond, oedd y gola yn mynd o loft i loft. Pan oedd y gola ar y llofft ganol, lle oedd Dic a Marco, yn actio, i gen i gyfle i daflu tatws dros y golan a spray. A ddim spray a Nancy o ddead ar yma, yn trefod o dde. A mae Brian dyn ni hiti sydd i yn o'r hwyl ni, dweud. Ond, Dwi'n ni'n gwan i trefod wedi. Dwi'n amad ond wedi gweld y tatws yn ymwneud. Roedd Brian i ddweud rhyw dric efo'r sgidiau rhyw dro yn ddolyn. Pwyd ama, tewach dŵr. Yn actio yn groeslon oedden ni. Ac Brian yn talu nôl wrth gwrs efo oedden gwybod. A di rhaid fwyaf grwg a fwyaf i'r awr yn sgidiau. A hynna yn gorfod rhaid am y rhai. Sa mewn ydw arall sy'n wedi mynd siol i chwyd anna di'n newid nhw a di'n mynd y glas yna, ond diolch yn instan y canol o'n dran gwylio. Dwi'n sarw chi sy'n wedi dweud rhywbeth felly sa'n gofyn, wedi codi ar ei draed i dweud, os o'n o'n. Ac ydyn ni rhaid ni ddweud drama efo'r sgidia a tom o Dwi'n cofio ni yn chwilog ynde, ac o'n barod fan i ddechrau drama, a dyma di'n gwylyn, a dyn oedd wedi rhoi Brian yng ngofal y llenni. A dyma Gwilym yn dweud, o pawb dwi'n yr istal, mynd sydd i stopio, a dyma Gwilym yn dweud, Brian, iawn, a dod y set. Fedrai ddim! Dwi'n cymryd yn brai, gora cytesa, a dod Gwilym yn gweithio'r cyfrwyd. A dwi'n, fedrai ddim! O pam? Dwi'n stoc! Ni oedd Alun wedi rhoi glid ar hyn. A dwi'n cofio, achos o Brian wedyn yn tynnu ar Alun o hyd ac Alun y 2 oedd y drog yn y drama. A rhyw drog, oedd yn dimbach, ac oedd wedi gorffen y drama ac a paned y dede, ac oedd yn amser doli. A cyn i breid o fewn, dyma Alun yn codi ciad yn mynd sbai a llenwi'r llenwad efo pipur. A gau enw, a dwi'n ffyn saes yn y brau, a dyma geged a cwbl fel o'n i'w. Wel, Gwilym, hiwmor Brian a hwyl wrth i gofio fo, a gallwch chi gofio am hyn Brian mewn ffordd arbennig iawn yma te gofio. Do, gyda ni wasanaeth yno, yn capal, oedd o reit gyffordd, dyna ni'n aros capal bach. Os ydych chi'n dweud mae capal Llwyndyrys, oedd o math yno o deip o capal oedd o. A mi gyda ni lond y capal. Oedd o trenio longiad, a fi wedi ar yno, yn di gwybod ar y blwyddyn. Alun, Gredir oedd yn sylwedu. Ydy o'n sylwedu? Ydy o'n sylwedu, ia. Ydy rhaid. Ia, oedd tyddynwr, dwi'n cofio rhan fwyaf o be o'n i'n neud hwnnw. Ond tyddynwr o Breid, oedd o'n ffarmwr fel dau. Oedd o'n ffarmwr, da iawn, ond tyddynwr o'n i yn meddwl am Brian. Ac dyna, oedd hi'n anodd doedd i ni fod yn fanno faint o filoedd o filltiroedd y ffwr ydi o sydd. Pa mor beth ydi o? 7 neu 8 mil o filltiroedd i ffwr yn cofio am un o'n criw ni oedd yn cael ei gladdu'n hynta ucha, lawr hwnnw, oedd bora yr union rhywun un amser. Yr union rhywun un amser. Cos oedd oherwydd yr oriau yma, mi oedd yr un amser. Ac oedd o'n anodd yn dweud. Ond, be oedd ni'n neud, oedd cofio am yr hiwmor, cofio am yr hwyl, a cofio am dano fo fel
person cefn gwlad annwyl iawn. A da ni'n cofio hefyd heddiw yma am i ddiweddar chwaer os yn newydd i chladdu soswytha. Sos yma, ia. Ac sy'n gwylus. Ond llun arbennig iawn ac hawthgar a lot o fwy. Diwrnod cyntaf o'n i'n cychwyn nath o farw. Ac mi o'n i'n cymryd job i ni a gan i o'n i'n gwybod yn y glas yn y gwasanaeth. A mi nes i allan gweddi o'n o'n dipyn o gwasanaeth. A o'n dweud yna ni gyd i wedi pethau beth wedi digwydd. A 2 wythnos gynnu o Gwilym a minna yn siarad efo yn ar ei wyli yna. A eisiau dod efo ni chi. O, pydden ni'n mynd ar ei wyli yna. Ac oedd hi reit sgris i ddod o'n i'n cychwyn. A mae yn ddiwylliant oes, desta marw sydd wedi hwn i hyn. Ia, dweud da. Wel, diolch i chi ar y profion anwyl yna. Ond mi ysgrifennu nesaf rwan. A mae genna ni ddrama arbennig yn fan hyn. A da ni'n cofio am Brian yn perfformio fan hyn. Pwy sy'n amsonio ar cyndig yma, Gwilym? Wel, dyma'n o'r golygfeydd i grifo. Gwelyd i rioed. Oedd ti'n ôl i'r llenwi, ti'n ôl i'r set. Ar y diwedd un o'n odig gyflwyno, odig Geriwen can oedd o'n marw ar y bryd. Oedd ffar soddi i ddweud y gwir o dechrau gwaith o'n egaf, anodgol o fad. A ar y diwedd un, oedd yna angel i oedd i mewn. Oedd pwy gallu gwneud angel o'n Brian o ffog. Mewn amdano wedi cael gwys angel perffaith a denu mawr tyn ôl o a sbectol o. Sy'n roed angol o sbectol o blaen. Ond mae'n beth o'n i'n edrych ar y llwyfo, ar y gynulleidfa sy'n ôl, ond mae'n rhyw gac yn y set. A dwi'n dod lawr o'r galor un top yma. A'r gynulleidfa, yn dychwerthu, ond gwyddig o'n Oedd yn anfygol, yn ymwneud. Dwi'n dod lawr, ac yn ar y 10 i'r llwyfan. Dig, be nath o wedyn, dwi'n gwybod. Pan oedd hyn yn digwydd, mi o'n i wedi cael yn lladd, o'n i'n gofal ar y llwyfan ar ein soffa, ydy marw i fod, de. Ac wrth gwrs, o'n i wedi gofal lawr bod i'n gwynebu cefn y llwyfan mwriadol, felly. Ac o'n i'n clywed yr ymatab yma yn neuad dref o Dewi, wel, anhygol, de. O'n i'n gwybod be o'n digwydd, ond o'n i'n cael ei weld o dde. Mae profiad o fedda gael ffyr roed. Ond dwi'n gwybod, na, llun arall yw hwnna, mi a'r tonau ymwneud hwnna. Iawn, reit, awn ni nôl fan ta, adroddiad cynhara. Dyma ni. Fan ta, dechrau Gwilym, nath chi, yn Nghapel Llwyndyrys ei hun, ia, a dramau o'r Beibl ag ati, a mae gennym ni yn y canol fan hyn, mae gennym ni cew y saer, ynddo, a tofio'n amdano fo. Ia, un arbennig o llew, welwch yn actio milwr yma na o'n, milwr rhywunig o fo. Oedd yn stori na chi wedi gwneud bod un o'r disgyblion wedi dod i'r at y criw bach oedd ar ôl. A mi oedd y milwr yn gwarchod ac yn chwystro nhw, wneud fath yn byd i'r Prif Gymeriadau. Yna lle sy'n digwydd mae'r clyddyn yn cael ei chodi fyny i ladd, a mae llew yn cael ei ladd yn hollol groes, nath o hen leidr ladd y milwr. Stori oedd, ond mae'n stori dda de. A oedd yn gwarfod o fan o'r lawr o llew yn arbennig, nid yn unig fel actor, o ddigri o'n fel actor, ond oedd hefyd yn tar coed bendigedig ac yn darluniwr, a mi nath o set i ni, dwi'n meddwl mae y ddryn yn fach o fi, yn Theatr Seilo. Dwi'n cofio'r Creu Cyfaith, ia, a dyma, ia, Creu Cyfaith, o ti'n iawn Creu Cyfaith o fi, a dyma y lleni'n agor ar goledar ar y set. Cymeradwyaeth fawr, am y gynulleidfa, cyn i agor un gair. Oedd y set mor drawiadol, oedd hi'n wych o set yna. Mae gen ti stori dda iawn, Gwilym, am ti wedi atgoffa ni'n a saer oedd o, ac oedd yng nghanol rhyw llwyfan, yn trefo'r dyn ôl, Yn trefo'r hynny. Ond ddoth o saer o flaen yr actor. Oedd o fod ar y llwyfan i ddeud faroldeg meddwl o'r wlad, a dwi'n golwg o llew, a dyma'n sbio oedd o rwy'n wedi gofyn y fan bris i mi diwch i nas.
Ti'n gofio fan Emyr Caradog, Wil? Mi ath Nancy do i'r ail olygfa yn lle... Yn lle bod nhw yn gwneud yr ail, mi ath i'r Brydydd yn y fath. Mi ath i'r gweithio o lan. A fydda neb yn mynd ymlaen o gwybod, a mae Llew yn dweud wrthi, byddwch chi beth, byddwch chi'n neud iawn yn dweud efo chi gwneud. A dyma lo allan i'r cefn y llwyfan a'r sgwylyn i ddeall cech i oleg a sbio yn lle. Cer iawn mae gwaith. A cael gwybod yma ac o'n fan mlaen, dros yn byd yn digwydd. A dyma gynnar arall gyda ni fan union gen Mrs Ellis. Drama wreiddiol. I gynnar i chi, ie. Yr unig luniau dwi'n gofio o hwnna di o chai. O'n i'n actio fod i'w sgert o swpar chi fel maml efo'r sgert i'n piwt. Ond Mrs Ellis yn dda chi oedd hi yn sbio ar y llyfr efo Misiad yn gwybod chi os oedd yn fethyr y llyfr. Ond yn ei ddrama oedd hi'n efo torch ac yn tyglan yn eitha cael prompt o arfer, o tyglan i mot yn ôl, chi'n gweld, dwi'n meddwl, gwylyn yn da yn promptio. O siap i deg, o'n sio dweud i'n gair o'n siap i deg, ond o Mrs Ellis dreo. Efo'r llyfr yma, a mi gen i dort Mr Ellis efo hi, a dyma'n efo'r dort fel hyn ysgrifennu, a mi ath i mewn i'r drama, angofio am promptio. Fes oedd y spots fan mynd, hydau mi gyd. A fel arfer, da chi'n mynd am y spots, da chi dweud eich fan. Ond oedd eich sarau chi fynd o hyn. Nes i'n edrych gan o hi. Awdur arall oedd William Owen yn da. Mi gach chi'n perfformio dipyn o ddramau William Owen. Oedd ti am sôn y Gwenwyn, Dau Wanwyn? Ia, Gwenwyn, Dau Wanwyn. Hael Wanwyn y Wenwyn Fyr. Dyna be o bwrdwn o drama yma. Gronyw i gas o'n i'w efalltan yn y cartra, ac mi o'na hen ferch yn y cartra hefyd, Dani Daffeth yn Christine o'na. Ac mi oedd Trefor, wedi edrych amdana ni yn y cartra, mi oedd ddau lygad, y ddau yn ffeindio bod nhw'n hen gariadol. I'w gyfio, ond o'na rhywbeth i drysu bob dim o'r Christine wedi cael ei hen ferch ar hyd i hoes oherwydd be oedd i digwydd yn y ddau. Mae ar ei ifanc, wedyn, dwi'n siŵr, oedd yr un a Marco, Taff i Marco. Marco, a mi oedd un math yn digwydd yn nhw, wrach bod nhw yn digwydd bod, wrach dyna wedi digwydd i'r ddau dod y ddau, Gwynwyn Dau Wanwyn de. Ond hefyd o'n i fel hen wr yn sylwi ar Robin Goch yn yr ar. Dau Robin Goch wedi dod i mystyn yr ar. Dyw braf de, y dwy wyth dweud mis, braf ydy'n ifanc ydy. Gobeithio na ddim yn gas i fi. A fe'n gas oedd iddo tigio'n hw, fe'n gas oedd iddo tigio'n hw. A drysur gyfrina, drysur cariad, drysur, a dyna fi dweud o. A mae'na un o ddau o bethau dan y drama yna, dan William Owen. Na William Owen, drama rwy'n gyfod i'r gwrw cael ei ginio te. Ond efo hon, oedd o'n dweud beth oedd yn... Ys i heidio ar un lan sôn o blaen, gweld ti dwi'n genwyn dro bili, cysgu allan efo nhw gyda i eto. A sut mwyd sy'n man efo oil i leir ys i, ond beth yw ten o'r hen yn brant. Ugon gwan i rhywun oedd aros ar ei braidd iddo fo. Ro'n i'r eitha a drama yma cyfar dŵr, ie, Kate? Dyma y nafle cyntaf i ymuno ar drama efo cwmni drama Llwyndyrys. A mi newid briodi, nes i ar draws i'r drama gyntaf pan o'n nhw yn cystadlu yn Machynlleth yn stiwardio yn yr Babell Ên, yn y Theatr Maes yn Senni. Ac ta waith, o'n i wedi priodi yn y mis Medi, ac dipyn o symud i fi fynd o Daliesin fyny den llun, ac o dipyn o hwyreth yno fi. Ac o'n i'n mynd i gweld yn ystod, rhyw fus o'n i wedi bod yn briod, ac yna'r ffôn yn mynd, a Gwilym Plas oedd yna,
Ac oedd y ddrama yma yn gofyn am, oedd y ferch ifanc yma yn mynd i edrych, oedd wedi cael ei mabwysiadu, ac oedd wedi penderfynu edrych pwy oedd i mamau i mam unedig hi. Ac oedd eistedd mwyn efo acen gwahanol i'r cas, a dwi'n meddwl wedi gweld bod fi'n wahanol, yr acen, a mi fel un o fynwyd i fi gyda'r nos. Helo kids, William sy'n o, neis iawn cael siarad o'r ffigolyn, da chi'n iawn. Yn dod gwrando yma o'r a se ti'n licio dwad i'r cwmni drama. Dwi'n gwneud o ffermwyr ifanc ysgol yna, gan o gyda fi ddarn reit da. Oedd hynny'n nealladwy ym mhob canolbwynt. A dyna peth gorau ddigwyddodd i fi yn y mywyd, gyda'r gwrdd ifan yn siŵr ac gyda i fyw. Ond mae pen llun a cwmni'r drama nes i setlo'n syth a ysgrifennu beth mynd nôl heddiw. O, da iawn. A un stori arall efo tewach ddŵr oedd, dwi'n cofio oedd, fi wedi bod am ryw reswm am rai gydig, gwr drama fi wedi dicte. Ac oedd ni ar y llwyfan mewn pub. A dic yn dwa fewn efo diod i fi. A mi roedd na diod, a ar ôl cyrraedd, doedd y datgydus cerdded fewn i'r ddim byd. O, diw, aros fyny yn yr edrych. So wedi ngofio'r diod, yn iaith yn ôl off, a fi sy'n mistur am i, chybod yn triawn, fel un, bydda ni, bydda mi ddoth yn ôl fel y gorfod. A mi oedd na hefo'r lleol yn chwilod o'n i'n ato. A John Brengambad trian, a dyn o dic yn mynd fel un, efo fi bod ni'n gariadol, ac mae'n gafel yn ei dic mae. A dyn, oedd wedi cymryd a bechreuais i'r chwerthin ac yn byw i dic. Ond pethau bach oedd eich gofio dyn. A aniad rhaid go iawn di cwan, rhaid drama di. I edrych fi yna i ddechrau fo honna, o loft i loft, beth gorau ddigwyddodd ni Alun nhw wedi bod yn gweld yn y dramau Alan Ickbon. Ac doedd at mae'n ei dda. A doedd na'n byd amdani, a doedd dwi'n gwybod sef dwi'n ei wneud fel am y degwylyn clas. Mae wedi ffast, oedd ei ffars go iawn bewn ac allan o drysau. Dyma bender fel i to'n byd amdani ni'n mynd i weld i gyntaf. A dyma trefnu trip i Llundain. Wel, dyna chi beth o'r sŵr, cael weithio chi. Wan, ar y rhain yn nhw wedi bod yn Llundain, ac oedd un, ti wedi bod yn y blaen cits fel y gwylio, mae gadael yn rhan o'r eich. Anyway, ac gyson ni hwyl i'r beddi yn West End yn sbio ar y dramau yna. A fi o'n i lwcus, ond wedi gwneud mistake yn yr hotel, a mi gyson ni upgrade, wel. Dwi'n amser dad o, yn Leicester Square o'n i'n aros i cofio. Amser gwych a wel, mae dwi'n arall yn Son? Ie, rhaid i fi ddod o lot Son. Oedd Eri ddim yn gwachod y dramau Ickbon yn y gyfres ar y teledu. A hwn yn awdur cyfreithiog 2 pwynt yn Saesneg. Drama hir bob blwyddyn. Mae'n dal wrthi yn ei 70 ac 80 ond yn dal wrthi. Mae gomedi efo, maen nhw'n digri iawn, ond hefyd maen nhw'n dywyll. Mae yna bethau elfennau dywyll yn nhw. Ac mi oedd eisiau cyfieithu hi, ei throsi i Gymraeg oedd. Mi oedd Eri, dyma'n cyfeiriadur, mae'n licio sgwennu, mae'n mynd i bad sgwennu mawr, ac yn sgwennu ac yn cyfieithu hi. Tair gwaith sgwennodd i bob un cyn cael ei weddol iawn. A wedyn da hi lawr, dyn ni anti Megan cyfran Sisa, Megan yn cartra enwyd yn canu ar y dyn nhw'n 97. O hi'n ei ffeithio wedyn, a wedyn oedden ni, dwi'n meddwl na, wedyn ar enwystio grathno, gyda ni, ond bod ni'n cael mynd i Bordewi i wneud llun gofio, a mi oedd o'n costio doedd, nesaf wrth y dalan, ond mi wnaethon ni fydd i ddrama lwyddiannus iawn o'r aniferoedd. A mae gwaith cael gen Carys ydi hwnna, Carys Iwan, Carys Bryn, chi, at ywan, wedi gwneud carf hwn yn dechrau nabod rhawy, a mi'n meddwl o wrth y cadw. Mae'r postaf yna rhywun yn, be wnaethon ni oedd, wnaethon ni'n gwahodd yn sefod y port, a fe nhw'n wedi gwylltio. A dyma ni'n nawn ni'n hynna, a dyma ni'n mynd cyflynu ar y dre Bordewi, a 2 noson. A mi wnaethon ni'n llwy'n llawn, a ro'n ni'n posteri bob man, fi yna un poster o hyn, a'r chef wrth yn y pen yn ddidraeth,
am ta 10 na ddickian ar ôl. Yn Aberffordd. Dwi'n meddwl ni wedi meddwl. Yn fan'na nhw, ti di enwi llawer o rei yn y dymuned oedd yn helpu o'r llenwi hefyd. Ac am i tŷ nesaf rwan, a mi oedd yn geso, oedd yna gyd arall ar yr olgfa yna. Ac ymlaen eto... Gadw fan'na funud. O, reit, ia. Hwna, ia. Ia, hwn, ia. Tynnu sylw at y ddau yma, dwi'n mynd i weld gwyn gwyniasa fan hyn, a glyn o fan'na, coeliwch chi fod, hyn un ydy o, er gwrs am cael o'r holi. Mae cast o loft i loft, 99 di hon, fan hyn, ond y gwaith ma'n nhw'n wneud yn y cefndir, oedd amrysiadwy de, oedd hon y ddrama gymlaeth iawn i dwi'n fannu. O, y cyfraniad. O ia, dwi'n wedi sôn am Leri fan cyfieithu, ond Gwyn Gwyniasa fe o'r ei warthag, a Gwyn fan hyn wneud y bethau sain a goleuadau, oedd yn amrysiadwy dweud i fi. Ia, unwaith eto, tu ôl y llefydd. Reit, stopio ni o'na yn y bach, a mi oeddech chi wan yn cael, ar ôl y cyfnod cystadlu yn y genedlaethol, oeddech chi'n cael eich chwadd, dos ymlaen ni, na fo hwnna. A mi, oeddech chi'n cael eich chwadd i berfformio yn y genedlaethol. A chi'n nabod ar olygfa hardd yna, Wathrin Conwyd i fan'na. Sefod ar ôl 1989. Gyda ni ma'n gwad, des o dyna, Jyst neud o. Ia, jyst neud o. Nethon ofyn i'r banc, so yna banciau'n sefod stown da, a nethon ni ofyn i'r banc, gwneud yr antil wedyn, ta un criw yn gwneud ar etholedig ar Gwyndas, ac oedd y criw ifanc wedyn yn gwneud antifewt cybyldod ac ofera. Nethon ni newid y banc, banc cybyldod ac ofera. A un o'r santiweithiau tymor nant. Yn y marn i, mae'n ora. Yn y marn i, mae'n well na fe, felly clyd ar gaethwro. Mae hon, mae'n stori dda ni, ac mae yna lecsiwn rhwng y cybydd a fod yr onerydd. Ac wedyn, mi oedd yna gyfnod o hwnnw, mynd ni'n neud hwnna. Dyna ni help gen, beth yw'n gwrdd o bo. Myrddin ifas a sy'n ysgynnu, yn alt o ganeuon ni, oedd eisiau dysgu. A chwarae teg, mae'n ydyr fan hyn, mi dysgon nhw, oedd yn rhan hygo fe dysgon nhw, dweud gwir, i dysgu antifewt yma. Gwneud ar y maes o hyn. Hyd yn oed sydd oedd iawn cofio, mae Peredur yn gallu adnibio mewn midr ag ogl. Dwi'n ag am. A dwi'n cofio, yr unig air dwi'n gofio yn un o bryd i. Chwys yn son y Cymru, oedd yma, bont rhan y Cymrys. I ddweud, yma heddiw i ddweud yn gyhoeddus, yr clodog, a mlaen ail uchel we, rhwng o fi, ac o feren. A iawn. Ti'n cofio rhywbeth yn dan ni brydydd? Chydig iawn, ond dwi'n cofio o tudur i'n sychora dilyn, o ti'n ei dod, dwi'n cofio, a o'na ddipyn o bobl rhyw fengach yn dod. A dwi'n cofio, atho rhywun yn sal, a munud ola, a hwyn na, a fi mewn i wneud i'r ran o de, a mi fi o hwnnw, dallwch i fi na glipio lot o hwnnw. Na, dwi'n cofio, nes i ma glipio fi ti sgrift o ond Ie, gath Gerallt bendix, oedd yn eitha ddau ddwrnod, a gath o mynd i'r ysbyty, a wedyn o'r rhaid yn mynd i'n crio, mae'r sioen dal i oedd yn ei blaen dyri. A gawn ni mlyn y llun nesaf a Caris Bryn eto, ac wrth gwrs oeddech chi wedi gwisgo hi mewn gwisg gyfoes, a wedyn oeddech chi'n codi pynciau post y bydd, tydal yn pynciau post y bydd yn dweud, ers 89. Ie, ni'n rhaid hongian ein at y blaen y banc ydy, bethau na un sôn am Keith Best, sy'n statio ar y lle chi. O math yna'n dangos pan o'r eichniau, dwi'n mynd ar ysyn dangos. Ond mae'n o'r carian ein dwi'n cadw nhw'n ofalus yn Caris, cabres o'r nwyddion. Keith Best, ac mae'n arall na hyn, ond sy'n statio. A fi oedd
Dyna mae'r drama yma, yr antirodau yn gasur de. Mae'n trosglwyddo i unrhyw oes. A chi'n gallu actio i'n heddiw, sa'n ei fath yn union. Oedd yn dipyn o gamp. O'r ynta, gawn ni gip ar pan oeddech chi yn teithio'r wlad, wel, mi gathoch chi droc. A dyna ifas y droc yn rhan o'r stori yna Gwilym. Ia, oedd ei blasu siarad noson gyntaf gyda ni hwn. Mi oedd hwnna yn y plant, prebas y cwr, yn babis bach, a dwi'n cofio tynnu llun y bo a'i fam, ond dwi'n fath llun mwyaf nodiadol, dwi'n gwasti fo'r George Efon i de, yn y llun yna. Ia, gathoch chi arian o gronfa leol, ia? Ia, oedd yr arian, dwi'n cael arian gyn ysgoloriaeth, Cwmni, Ddiwylliant Park Jones. Mi oedd Stewart Jones a Gwilym Lodge oedd ni'n alw fo, yn ffrindiau pan oedd o'n band ysgol ma'n didig de. Oedden oedd... Mae'r gronfa'n dal i fynd wrth gwrs. Gawn ni lun rwan o ddrama, da chi wedi cyfeirio ati'n barod, sef y Brynlen Fach, gan Gwilym, gan Brynlen Harry. Drama dramatig iawn. O, drama. Mae'r unig drama i gwynio amdani lle mae'n milwyr Cymraeg. A chi wedi gweld iddi fadeir yr wlad, dwi'n gwybod, ond mae hon yn wirioneddol wych, ynddo. Y 4 ohonyn nhw wedi cael eu cau mewn yr hen selar a'r chyfal tu allan, de. A dyma nhw'n penderfynu, a mae'n wedi gwrcyn unwaith y ddwy cyn hynny. Cysnogion yn ymladd i gilydd, de. A dyma'r dolyg yn blaen. A dyma'n benderfynu bod ni'n di ymladd, stopio ymladd am diwrnod. A chi eisiau bod, de. Diwrnod o stopio lladd. A dyna sy'n yn hon. Y 4 yma, mae'n un o'r ddau ystyrion difyr iawn yn hon. Cwn yn mynd lawr i Gaerdydd, a mae'n wedi llogi fan yn Pencop yn Alwa. A rhyw drws y pan oedd yr codi fyny rhywle yn ei gorfod amdano ni. A gynna yma ni, wrth chi gynna fyna wan, sa'n gwybod mae hyn o diolch yn. Am bwt gar. Nath o fwy o Efon Newydd neu gynna ni. Oedden nhw'n berffaith. Da chi'n dychryn, mae'r un ar ôl o hyd, yr un gynnalu. A'r hen Brian, yn cofio ni'n cystadlu efo hon yn Steddfod y Foel, rhyw dro. A Charles Williams yn byradu no. A wedi dweud i wair am y cwmni mati ar diwedd. Dweud i mi, oes i bwyn as yw'r ochr ar y dde fyna, ia. Ia, na dal y gwrnian a'ch chi. A'ch chi be ma ti, symud good slugs yna mo. Sôn am yr eithol. Ia, ond mae'n ystyrion am hon, eithon ni'r goll efo'r fan yma, eithon gawr i Gaerdydd, i Eisteddfod Genedlaethol Gaerdydd. A eithon ni'r goll, ni ma'r goll. Ni sboto rhyw visitor rhywle, pan ar rywun yn glawr, oedd o ciart yn ôl o fan, ddim di fyny chi. A be o'n dod i'r golwg, o'n gynna, cynnig gwm. A mi o ail reg ac o'n yn ei antar. A dyma nhw'n i polivision a'n galw ni o'na i gyd o'n chwerthu o'r obwysyn. Gynna pwydyn o'n nhw, ddim o'n rhaid. Gynna pen. Yn y cair yn gwaith, gola glas yn Ie. Ar o'r gadeilan Gaerdydd. Blocio o'n ei gwaith. Ie, dwi'n cofio hen brau i chi. Any guns in the back. Cofio hen brau i codi hwn oedd yn. A o'ch chi o'n cyrraedd i gan wylla ar y llwyfan yn bod ma'n gwrthwch oedd y lot e. A be oedd ar drwy'n ganwyll. Ydych chi'n chwerthu oedd o ddigri ar... Ond y stori, mae hon yn anhygol fy nhw. Ond ni'n perfformio hon yn Iel Botwnog. Wedi cael yn hyfforddi i gael ei dysgu i fynd i mewn o dan groen a bydd yn milwyr yn ei drwyddyn nhw. Dyna'r peth bwysicaf. A wedi cael hwyl yn ni. A gwylyn mae'r effeithio mwy ar gwylyn mae'r un felly defnyddio'r dechneg felly do. Mynd gorfod ar lawr ar wyn dod rawn ac yn siarad yn ni. Am y brwydro a'r lladd a'r beth hanner. A dyn fod ni wedi cael hwyl am Botwnog ac yn popin yn disgyn. Ac ar y diwad, o'n i am 1 frawddeg mae gen i ar y diwad o drama yn adolyg llawer i chi oedd o'r frawddeg yn yr Almaeneg. Ffrole fe nachden. Dwi'n coi hefyd, ffrole fe nachden. Ces i'n chans i deud oes. Oes i lawr y steps, yn dod o fyny, a dyma rhywun yn gweiddi, yr hen blas yn diawl.
Mae yna ty o. Ond i bod ti'n wythau. Ti'n gysylltu bod dim. Da ni wedi cael yr atgofion ac am i'r llun nesaf, ag un arall. Ag un arall. A ni, felly ar ôl yr holl flynyddoedd, mae'n braf iawn dydy bod y cwmni dal i fynd. A dyma olygfa yn ddiweddar. Beindig, ie. Wel, ond y rama gyfredol, tan ni mo'n dau hwrnedd ar ôl, un da ni wedi gwneud. Achos mae bod yn amhosib wedi, oherwydd y Steddfod yma, mae aelodau'r cwmni yn cystadlu mewn partio am bod ni'n cyrra teg yn ymwneud. A mae'r brif actor sy'n mynd i ddefo newydd mewn mis. Ond da ni'n colli. Ond beth bynnag, y rama ydy hon un brydas gan Gwynnan, a mae'r nifer o awduron lleol does Myrddin sydd wedi, da ni wedi actio i grymaen felly, Harry Parrin yn y 30au blwyddyn. Mae yna lot o awduron lleol. A mae hon, doniolwch ydy hon pyr. A mae pobl eisiau comedi de. Mae pobl eisiau rhyddhad o'r fwrdwn bywyd bob bydd wedi chwerthu. Ond gydwch chi fi, mae gwneud comedi 10 gwaith ar olaf yn gwneud drama bron. Ond y newid da ydy bod yna griw ifanc eto yn gafal yng ngwaith y cwmni yma. Wel, dyna chi, sori, un o gwmnïau llawr gwlad Cymru, sydd wedi cael profiad yn y genedlaethol, ond wedyn wedi mynd yn ôl i'w hardaloedd i roi blynyddoedd o ddiddamwch wedi hyfforddi crefftwyr llwyfan, a bob math o bobl wedi cyfrannu crefft i chi, ac wedi meithrin donia fel awduron ac fel actorion. Da ni ddiolchgar i chi a bob dymuniad da i chi. A diolch i Glyn Mynyddol fan hyn am ei waith technegol. A Glyn arall yn helpu efo'r meid hefyd. Diolch i'r rhain. A diolch i'r awduron hefyd. Dwi'n meddwl dweud un beth bach. Gyda gath Gian, ni'n cofio at Gian mae'n gwella, y diolch am hynny. Yn dweud cofio at i fi. Mi gath Glyn a fi fythynod pan o deg i fi. BD yn hi. Beth adra bwysig o'r yma.